Nyob zoo cov kwv tij, hnub no kuv coj peb rov los saib ib zaj video uas txog lub tsheb uas tau nrog toj zoo li no. Kuv kuj tsis paub lub tsheb no xyov nws yog hais dab tsi hab mus dab tsi uas li cas kiv puag npliag nws ho nkag tau rau nram hauv qab kev no lawm. Yog muaj lub tsheb loj tuaj tav nws kev ua rau nws zam lub tsheb ntawd, nws thiaj li tau nkag qab kev lawm. Yog li ntawd, lub tsheb no nws nkag rau nram hauv no kuv tsis paub hais tias nws tus neeg kws lawv lub tsheb no xyov nws ciaj lossis nws tuag, kuv kuj tsis paub na. Lub tsheb no yog ib lub uas tsheb luag hu hais tias tsheb plaub tshais taw uas yog muaj plaub ntu log na, tsis yog me os. Qhov nej pom li nram no nws kuj loj kawg, nws kuj tsis hais dab tsi thiab tiam sis thaum nws mus ces nws mus yoos dhau lawm, ua rau thaum nws ntsib lub tuaj tom hauv ntej tuaj, nkawd yuav sib nraus ua rau nws zam lub ntawd nws thiaj li tau nkag qab kev qhov kws nej pom li no. Yog li ntawd, lub tsheb no nws ib lub puas tas li lawm, yog tias xav kom rov coj mus siv dhia li txoj kev ntawm no los ntshe kuj poob nyiaj ntau heev thiaj li kho tau. Yog li thov ua tsaug ntau peb cov kwv tij.